Cupak usali dan cupak buatan. Cupak usali iolah syarak, cupak buatan iolah adaik. Babarih balimbago. Pelaksanaan adaik jo syarak, itu tasusun atau terstruktur dalam limbago. Disitulah pentingnya limbago. Mau ulang kaji lamo. Kok lupa mengekan, kok taicia mangamehi, para lu jua mungkin kita mengek aponan lah dituturkan oleh niniak-niniak kita terdahulu. Sepanjang penuturan niniak-niniak terdahulu daerah kita disabuik alam Minangkabau. Di alam Minangkabau, bukan merupakan kerajaan. Kekuasaan di Minangkabau, barado pado tali tigo sapilin, yaitu Rajo Alam, Rajo Adaik dan Rajo Ibadaik. Artinya, kekuasaan tidak dipegang oleh seorang rajo, sarupo di kerajaan. Nan ado di alam Minangkabau. Bacupak bagantang, babarih balimbago, tarasak dalam undang, tasungkuik di pusako. Bacupak bagantang. Adonyo cupak usali dan cupak buatan. Cupak usali iolah syarak, cupak buatan iolah adaik. Babarih balimbago. Pelaksanaan adaik jo syarak, itu tasusun atau terstruktur dalam limbago. Disitulah pentingnya limbago. Mako. Haruslah baradaik balimbago. Limbago itu adonyo secara turun-temurun. Tarasak dalam undang. Dalam undang adat, tersusun aturan adaik jo syarak, sako dan pusako. Nanta sungkuik di pusako. Adolah adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah, syarak, mangato, adat mamakai. Yang dikatokan nan ampek. Hiduik dipakai, mati ditompang. Jadi payuang hiduik di dunia, panarang jalan ke asarugo. Cahayo nan ampek. Tahun jam sampai ke bumi. Pasunda sampai ke alangik nan ke tujuah atau tiang arasi. Itulah mujizat Al-Quran. Yang 30 juz, 114 surat dan 6666 ayat, yang bertebaran di alam nangko. Karena ayat-ayat Al-Quran bertebaran di seantero alam nangko. Mako. Dikatakan alam takambang jadi guru. Caro mamakai nan ampek di alam takambang jadi guru. Raso dibaok naya, pareso dibaok turun. Itulah pakaian orang Minangkabau. Terutama Rajo Adaik atau Niniak Mamak dan Rajo Ibadaik atau alim ulama, dalam memimpin anak kamanakan di kaum, suku dan nagari. Dalam mamakainan ampek. Basumpah bakalam Allah. Samo menyebuik namo Allah. Samo meminum ayakari. Tatilantang samo minum ayah. Tatungkuik samo makan tanah. Disarukan ke apagaruiwang. Mako sanang alam Minangkabau. Jikop mungkia sapatah kato dalam mamakainan ampek. Dimakan bisokawi. Ka ateh indak bapu cuak, ka bawah indak baurek, di tengah dilariak kumbang. Kalau ka ateh indak bapu cuak, ka bawah indak baurek. Penderitaannya batahun-tahun. Hiduik, bakarakok tumbuh di ateh batu. Hiduik sagan, mati tak namuah. Kalau di tengah dilariak kumbang. Penderitaan biasanya paling lama 100 hari. Sasudah tu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu penderitaan dimakan bisokawi di dunia. Alun lai penderitaan di akhirat. Begitu arif dan bijaksananya nenek moyang kita mewariskan falsafah adat Minangkabau, sebagai pedoman bagi anak cucunya hingga di akhir zaman. Hiduik dipakai, mati ditompang. Jadi payuang hiduik di dunia, panarang jalan ke asarugo. Kunci pelestarian nan ampek. Sangat tergantung kepada tungku tiga sajarangan. Yaitu, Niniak Mamak, alim ulama dan cadiak pandai. Dalam mewariskan tauhid. Adaik dan syarak kepada anak kamanakan. Tauhidlah, yang menerangi pemakaian adaik jo syarak oleh anak kamanakan. Adat jo syarak indak bacarai. Dibubuik indak layua, dianjak indak mati. Indak lapuak dek hujan, indak lakang dek paneh.
Ninyak mamak nan saadaik, ulama nan sakitab. Tungku tigo sajarangan. Yakni ninyak mamak, alim ulama, cadiak pandai. Katigonyo, baktali bapilin tigo. Limbago Adaik Nagari, merupakan wadah tungku tigo sajarangan dalam menjalankan adat dan syarak, sesuai jo aturan Adaik Salingka Nagari. Fungsi tungku tigo sajarangan dalam Limbago Adaik di Nagari Kurai misalnya. 1. Ninyak mamak. Penghulunan 20 anam, sebagai sebuah hukum. Mengatur, menetapkan dan memutuskan pelaksanaan hukum Adaik jo syarak. Mengatur, menetapkan dan memutuskan pengelolaan dan pemanfaatan aset kekayaan nagari. B. Ninyak mamak nan saratui, kusuik menyelesaikan, karuah mampajaniah di Jorong, Kampuang Jo Indu. 2. Alim ulama sebagai pewaris Rasulullah, mengatur, menetapkan dan memutuskan hukum syarak, dan mengajarkan tauhid, syarak jo adaik kapado anak kamanakan. 3. Cadia pandai, yang tugasnya disuruh pai di Tagah Baranti untuk mengurus pelaksanaan adaik jo syarak. Fungsi tungku tigo sajarangan, dilaksanakan dalam Limbago Adaik, yang lah ado secara turun-temurun, sajak tabantuaknyo nagari. Atau Baradaik Balimbago. Aturan Adaik Salingka Nagari. Mengatur aturan Adaik jo syarak, sako, dan pusako. Sako adalah gala kebesaran atau janjang jabatan ninyak mamak, dalam menjalankan Adaik jo syarak, sacaro bajanjang nayak batanggo turun. Pusako adalah pusako tinggi dalam bentuk. 1. Perangkat adat ninyak mamak, antara lain pakaian, saluak, kari, dan tungkek. 2. Wilayah nagari, berupa tanah ulayat nagari, suku dan kaum. Tanah ulayat nagari, suku dan kaum, merupakan hak pakai kaum perempuan. Yang hukumnya, dijua indak dimakan bali, digadai indak dimakan sando. Tujuannya, tanah ulayat nagari, suku, dan kaum jua indak dimakan bali, digadai indak dimakan sando, adalah agar tidak terputus hubungan silaturahim nenek moyang dengan anak cucunya hingga akhir zaman. Pengaturan, pemakaian, dan tanah ulayat nagari, suku, serta kaum adalah pemegang sako atau ninyak mamak. Bilo tanah ulayat nagari, suku, dan kaum alahabih, mako. Sako indah bisa ditagakkan, karena tagatnya sako di ateh pusako. B. Adaik jo syarak sesuai aturan adat Salingka Nagari, indah bisa dijalankan lai. C. Akibaiknya dimakan bisokawi. Wassalam. Semoga bermanfaat.